Drop it. I ćao ljudi, evo igramo Sniper Elite 2, znači ovu sam igricu imao još od kad, ali pošto nisam mogao da igram, znači evo da vidite, igramo na high, snimat ću 30 frame-a, ali nema veze, yes, igrao sam nešto malo čisto da vidim, ima kadet, to što smo mi kadet još. I sad su oni htjeli da bombarduju. Evo mogu da promotam ovo. Ok, šta god. Idemo. Treba se malo da odslušam, čisto imamo neki backstory. Evo vidite. Sad je ovo kao neki tutorial. Ups. Vidite, znači ništa, ne koči nam ništa, uopšte čak bi mogo na ultra da ga igram, ali nema potrebe. Pošto igrici ovako i onako lepo izgleda. Sad ćemo da ki postavimo. Tu jedan. I tu jedan. Dobro. Idemo sad tiho. Evo pištolj. Ću pištolj. Čekaj, kamen, pošto znamo o čemu se radi ovdje. Ist deine Frau aus Berlin rausgekommen? Ich weiß es nicht. Nicht wesentliche Kommunikationen sind verboten. Wenigstens keine Flächenachrichten. Tamo. Was war das? Das ist alles. Ich will nicht daran denken. A to je onaj drugi. Koga jebe? Ajde. Ajde. Kao što vidite, igrica mnogo lepo izgleda, iako je... Nije dosta stara, ali je prilično stara. Čak mislim da bi mogao da igram i oni novi trojku. Mada on je next gen, tako da... Ne znam. Da ga koknemo. Čuf! Kako sam ja profesionalac. Da ga lutujem. Neće. Koga je? Ne trebamo ovamo. I evo ga. Nacisti, pička vam materina. Ja volim ovakve igrice koje imaju priču koje se odviju u Drugom svjetskom ratu, zato što ja kad sam bio mali igrao sam Medal of Honor, Call of Duty i tako to, kad je Call of Duty još bio dobar. Aha. Njedi gona me prekidaš. I onda tražio sam neku igricu što se odvija u Drugom svjetskom ratu u tim vremenima, ali... Kurac me. Just a question of choosing my moment. The square was well sheltered,
so there was no wind to worry about. I controlled my breathing to steady my aim. Gledajte sad, gledajte sad. Shoot, ajde. Gledaj sad. Plavo kroz mozak. Idemo tebe. Marš! Gledaj bre, nisam ni nišanio na glavu. Viš šta je to? To ću šire pobijemo ovo kurac. Počeo sam da pričam. Tražio sam neku igricu što da su dvije u Drugom svjetskom ratu. Wo drüben? Koji je on neprecizno, čoveče. Gledajte sad ovo. Sad bebem to dupe. Malo sam neprecizan, još se nisam navikao toliko na komande, pošto meni je ovo malo preveliki sensitivity, ali nema veze. Da mogu bi da ga smanjim. Controls, sensitivity Y, sensitivity kurac, scope, sensitivity. To mi više odgovara. Tako, sad se spustimo malo, sad će bude tank, znači moramo na sprint. Ono sam ne juče. Ajde be! Tako. Tražili sam neku igricu koja su dvije u Drugom svjetskom ratu, gledaj ovo je tryhard igrica sa go. Dobro. Koji su dvije u Drugom svjetskom ratu zato što mi to baš nedostaje. Gledajmo ovdje ono. A, marš, si me video, a? Imam ja rafalnu pušku gdje. Izdava materina. Ajde, uzimam. Daj, du Schwein. Pa koji ne vidi? Gdje si? A, to deo. Begamo se mi. Pošto sam stvarno hteo da, bez uvrede, koga gleda iz Njemačke, ako me neko gleda, hteo sam da bijem malo nacisti. Ne samo Rusi. Dajte mi ovu preciznost. Ne mora u glavu. Nisam ja. Čuči be. Balu. Dakle me sad čuci. Da ga nađemo. Okej, to si. Malo mi laguje kad nišanim, ali to nije strašno. Vidite? Ovako kad ne snima meni ne laguje uopšte. Ajde, pikaj ako smiš. Gledajte me u kapu. Možeš... On mnogo je dobar hit detection ima. Dobro, nema nikog. Ili smo svi. Trebalo. Eisenberg was dead. Da, to je to. I was committed now. Both the Russians and Germans would know I was in play. 4 to go. 4. A za njih je bude Hitler. Ništa ljudi, ovdje ću da završim prvu epizodu, znači možda ću joj pravim walkthrough, možda neću, zavisi koliko me mrzi, koliko ne, a i sad škola ovo ono. Ovdje će se završiti prva epizoda, sad ću ja da snimim i drugu, tako je, vidimo se.